Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara jamaah taklim Ahad pagi yang kita hormati, yang semua insyaallah dirahmati, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pastikan kita tiada henti. Mari kita fokus serius, kita benar-benar kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala hingga kesempatan pagi hari ini jam 6 tepat, lebihnya 18 menit, Pak. Oleh Allah kita masih banyak sekali mendapatkan anugerah. Oleh Allah sampai saat ini kita masih diberi hidup, diberi umur panjang, sehat, alhamdulillah. Lengkap dengan segala fasilitas kebutuhan kita, Allah tiada henti. Allah terus memberi, mencukupi dan mengurus hidup kita ini. Allah, ya Allah, Maha Baik, Maha Rahim, ya Maha Rahman. Kebaikan Allah ini tidak terhingga bagi air samudra yang tak bertepi. Tolong dicek sejak tadi pagi, bangun tidur sampai nanti tidur kembali. Bahkan tidur itu sendiri itu adalah rentetan, itu mata rantai kenikmatan yang tak pernah putus. Paru-paru kita ini punya siapa? Allah. Udara yang kita hirup milik Allah. Kita bisa bernafas hanya dengan izin Allah. Dan itu sudah bertahun-tahun. Tulang-tulang yang Allah tata sedemikian rupa, sedemikian rapi di tubuh kita ini milik Allah. Untuk kita bisa berdiri, duduk, jalan, termasuk senden. Enten to sing senden niku. Ya, itu hanya dengan izin Allah. Dan Bapak Saudara, alhamdulillah waktu cepat berlalu ya Allah. Ramadan barusan ya meninggalkan kita. Semoga semua amal kita yang kita puasa, kita tarawih, kita tilawah, kita iktikaf, kita sedekah, semua insya Allah ya moga-moga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosa kita diampuni, berikut kita bisa bertemu lagi bulan Ramadan yang akan datang. Allahumma amin. Mari kita renungi Bapak Ibu Saudara, apakah kita ini masuk alumni Ramadan? Kan nyun sewu, Ramadan kan bisa kita sebut sebagai madrasah, satu madrasah lah. Kita itu semua statusnya sama pagi atau hari-hari ini alumni Ramadan. Apakah kita ini masuk orang-orang yang berhasil atau sebaliknya gagal? Sebenarnya menurut Imam Ibn Rajab Al-Hambali itu, sebagaimana kita maklum, di bulan Ramadan itu kan ada 3 kali 10 hari. 10 hari pertama, kedua dan ketiga. Setelah 10 hari kita lalui, masuk 10 hari 10 malam yang kedua, makin ngedrop ya apa? Ya makin menurun semangatnya. Apalagi 10 malam yang akhir makin terjun wis paribasane anyaan Ramadan waladhdallin. Amin. Bareng foto karek 3 dina waladhdallin. Amin. Ini sudah menunjukkan, ini sudah mengindikasikan Ramadan kita berpotensi gagal. Apalagi nek pasca Ramadan, ngapunten Pak, ini fakta. Ya masjid mulai sepi, musola ya amat ditinggalkan, tilawah ya wis mandek, sedekah ya jarang, tangi wengi ya blas. Niku ngene kula lho bekunang lho Bu, Pak. Nek mriki kan pokoke di Bapak Ibu yang saya hormati ya. Maka ayo sebelum nanti spesial Idul Fitri berikut halal bihalal, mari kita merenungi, Pak. Untuk kemudian apa? Ini catatan ya, evaluasi tahun depan Bapak Ibu Saudara. Maka Imam Ibn Rajab itu katakan jazaul hasanati hasanatun ba'daha wa jaza'u sayyiati sayyi'atun ba'daha. Bahwa balasan
ganjaran kebaikan itu apa? Kebaikan selanjutnya. Bahwa balasan atau hukuman keburukan adalah keburukan setelahnya. Tiba bu saudara ngapunten, kita mau tahu apakah kita itu masuk orang yang berhasil atau gagal. Jane gampang loh, simple Pak. Sama ketika ditanyakan sama kita, lupa haji kita berhasil apa enggak, umroh kita itu berhasil apa enggak, mudah jawabnya. Lihat bagaimana dia menjalani hidup selepas haji, selepas umroh. Di sinausa kula menen sami pun teng Jakarta, wis bali ning Indonesia iki lho. Bali teng Jakarta, nyampe di Indonesia, Solo, Karanganyar, nyampe di Blumbang wis. Walau hidup kita di Blumbang, tapi hidup kita kayak seperti di Mekah, kayak seperti di Madinah wis. Inilah insyaallah orang-orang yang berhasil haji umrohnya. Pripun to Pak, Bu nek teng Mekah kae, nek nang Madinah kae piye jan? Lah wong subuh setengah 6 jam 3 mangkat, jam 2 mangkat. Jumatan ki mangkate jam suwen ngapunten. Jumatan niku manjingnya jam 1. Kuwi mangkate jam 9. Punten mergane apa kok nek ora manggon. Lho, teng Masjidil Haram, teng Masjid Nabawi itu Pak Saudara mlebu metu masjid antri to. Mlebu metu masjid antri. Ajeng mlebu mriki wae antri ora. Di tanah suci ya Allah, kita itu setianya ikhlas, seneng, menunggu datangnya waktu jamaah. Kalau subuh mungkin pulang, tapi kalau zuhur wis Pak rabale ya Pak, no kene ya Pak, ngenteni toko ngasar ya Pak. Maghrib wis enggak usah pulang ya Pak, udah di sini aja ngenteni ngisa lah. Ngapunten Pak Bu Saudara. Di sana sedemikian rupa. Ya apalagi kita sepanjang Madinah, toko-toko sepanjang Mekah itu enggak ada kok campur sehari keroncong. Enenge murota terus kok. Yo nang kono golek lagu Cidra ra eneng, Pak. Metu kok masjid kok wah piye mbek eneng ya. Wis sak mestine ati iki nelok enggak ada tuh. Murota kabeh. Maka kembali ke puasa tadi. Walaupun kita udah hidup di bulan Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah selanjutnya, tapi kalau cara kita menjalani hidup seperti Ramadan, itulah insya Allah kita masuk golongan orang-orang yang berhasil puasa kita. Nyun sewu Bapak Ibu Saudara, jam 3 kita bangun. Monggo arep awake dipun teng wulan Syawal ning terus bangun malam, tahajud, jaga, rawat, perbaiki salat awal waktu berjamaah di masjid. Bu sesuk ajeng mantu tekone piye kali calon mantune? Lewat anak kita, nduk calon bojomu ki wong ibadah apa ora? Salat apa ora? Iso maca Quran apa ora? Kadang tekone diwalik, nduk calon bojomu kuwi nyambut gawene apa? Blonjone piro? Tumpakane apa? Tekono ndi omah apa urung? Kek di sawah apa ora? Nduk tunggale piro lah. Jaga, rawat, salat, terus melazimi tilawah. Harap sawal terus ngaji terus, Mbak. Terus prioritaskan sedekah. Kita nolong, kita bantu. Inilah Bapak Ibu Saudara. Maka harapan kita, saya pikir dan kita yakin semua sama. Semoga ibadah kita diterima, puasa kita dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Insya Allah kita benar-benar beridul fitri. Allahumma amin. Lu ada apa sih Pak Idul Fitri? Itu hari raya kita umat Islam. Untuk siapa? Yang sejak awal sampai akhir Ramadan kenceng, itu kuat ibadahnya. Kalau sekedar suasananya, kalau sekedar sikon situasinya, wes itu semua boleh. Mbok raposo ya untuk ngerasa ibadah kok. Baju baru, sandal sarung mekena baru, apa kayak kendaraan baru, istri ya istri lama tapi semangatnya baru terus, Pak. Bu, kalau ingin pun ngejoget anyar, Bu.
Ajeng bodo niku pentu BR ini joge ditanya. Wong ki 2 tahun wis ora entuk bodo, iki lek entuk bodo wis malah bodo le takbiran mbok ganggang. Ngene kula pokoke juga ngatek sewengi Pak Saudara. Termasuk do ujung niku cacah niku wis iki kan nostalgia kaya zaman 2 tahun yang lalu sebelum pandemi Pak. Dadi nek jam 10 awan cacah padha mulih mboke tekon nduk entuk pira. Duk digawa bu isik ya. Niki nenten cah cilik-cilik ajeng tak kandhani aja dikekne mbokmu ya ngono wae. Inilah awal anak-anak mengenal investasi bodong yang ngene iki, Pak. Kata medsos. Banyak kiriman itu, anak-anak pada nangis. Buat apa dapat THR? Buat apa dapat fitrah? Ente-ente sing nggo mboke. Ngapunten. Oke, Pak Bu, nih ya. Idul Fitri, maka kata para alim, para kiai, laisal id liman labisal jadid. Bukan orang yang beridul fitri orang yang bajunya baru. Walakinal id liman ta'atu tazid. Tapi orang yang beridul fitri siapa? Orang yang takwanya tambah, ibadahnya tambah, greget ya, semangat kita untuk ngajinya tambah, utangi ya masa ya. Laisal id liman tajammala bilibasi wal markub. Bukan orang yang beridul fitri orang yang apa? Baju kendaraannya baru. Walakinal id, tapi orang yang beridul fitri siapa? Liman ghufir lahu dzunub. Orang-orang yang dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Bapak Ibu, yuk kita husnudzon insyaallah Bapak Ibu ya. Ini janji Allah lewat lisan Rasulullah. Dari man soma Ramadhana iman wahtisaban ghufir lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wong poso sasi Ramadan krana iman, berikut ihtisab berharap pahala ridho hanya dari Allah, posone bener-bener serius fokus ya, maka dosa yang udah lewat sejak kita balik itu sampai hari ini insyaallah diampuni, dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Oke ya, nek posone tenanan Pak. Ning posone poso rumbingan turu ngombe mangan. Dina awan turu. Bar subuh sare jam 09.00 merem. Bar luhur ngorok bar ngasar kan molet. Banyak buka ngenteni to wirawiri ngeske jam ya wirawiri dapur masak apa Bu wis banyak buka. Wah hantem kromo balas dendam jelem kolak blebok es teh menduan papat berambangan semsisan koneng masjid wah wetenge suwareg karo nggawa udut koneng cah komat eleh-eleh kosek. Masya Allah itu dulu Pak, saiki ya ijik Pak. Di Bapak Ibu yang saya hormati kembali ya, yuk semoga oleh Allah kita ini digolongkan orang-orang yang berhasil puasanya nanti meningkat. Kanjeng Nabi derek sejarah itu hanya 9 kali puasa Ramadan, tapi jangan ditanyakan kualitasnya. Para sahabat berapa? Paling 10 hingga 11 ya, dari perintah turun puasa sampai beliau-beliau pada dipanggil oleh Allah. Awake dhewe ping pira, Pak? Nek awake dhewe kula piyambak umur 57 manitungke, posone ping pira, Rak? Mila Pak Bu Saudara ya, semoga kita makin bening hati kita, makin mantap iman takwa kita, makin istiqomah, makin lurus insyaallah Pak Bu Saudara. Oleh Allah kita akan diberi hadiah paripurna husnul khatimah, Allahumma amin. Maka ibu bapak saudara pastikan ya, di awal-awal bulan Syawal, yuk jaga rawat kondisi hati jiwa kita yang insya Allah udah dibersihkan oleh Allah. Dengan apa? Terus intensif, kenceng, kuat ibadahnya. Terus jaga apa? Taubat, istighfar kita. Sesekali manusia berbuat dosa, manusia. Ya, al insan mahal khotok wanisa. Ya kita semua pasti karena nggone lali nggone salah. Ya, kullu bani adam khotoun wa khairu khotoina atawabu. Jadi setiap kita manusia anak Adam itu punya dosa.
Nah, sebaik-baik orang yang punya dosa siapa? Yang mau bertobat dari dosanya, bertobat dari kesalahannya. Ibu, bapak yang enggak punya dosa boleh tunjuk jari. Ora di dosa, Bu. Sing dosane sithik. Ora ngacung, dosane sedengan. Dosane akeh. Ya ora ngacung. Ngacung siji tok ya. Berarti liyane dosane akeh. Ya, tapi enggak apa-apa Pak kok saudara. Selama kita masih diberi hidup ini loh, kesempatan, peluang untuk memperbaiki diri. Bagaimana Nabi Adam dan Iblis itu bedanya apa? Loh, ada 3 persamaan. Satu apa? Sama-sama penduduk surga awalnya. Sama-sama berbuat dosa. Nabi Adam dosanya apa? Memakan buah yang dilarang. Iblis dosanya apa? Enggak mau sujud sama Adam. Persamaan ketiga apa? Dua-duanya harus keluar dari surga. Tapi ada satu yang membedakan. Yang membedakan apa? Nabi Adam menangis, menyesal sejadi-jadinya, taubat kepada Allah sampai doanya diabadikan oleh Allah. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Piye nek iblis piye cara? Nyesel aja enggak, merasa salah enggak, apalagi nyesel bahkan makin sombong, Pak. Mulane enten piyai salah dilekke nesu kuwi berarti ya turunane. Maka Bapak Saudara, Imam Nawawi menjelaskan satu hadis yang agak panjang perihal taubat. Allah itu menerima taubatnya orang-orang yang berdosa. Hambaku berdosa, kemudian dia taubat karena dia tahu aku Maha memberi ampun, aku Maha menerima taubat. Aku ampuni dia. Kemudian hamba itu berdosa lagi, taubat lagi karena dia tahu aku Maha menerima taubat. Tak ampuni. Kemudian hamba itu dosa lagi, taubat lagi karena dia yakin aku Maha memberi ampunan. Aku terima taubatnya. Sampai Allah berfirman di hadis qudsi, ya udah kamu lakukan, kamu akan diampuni selama kamu benar-benar taubat kepada Allah. Nah, dijelaskan oleh Imam Nawawi, manusia itu sebanyak apapun dia punya dosa, andai dia punya dosa 1000 dosa, maka Allah punya 1001 ampunan. Kita punya dosa 1 juta dosa, Allah memiliki 1 juta 1 ampunan. Intinya apa? Bahwa Allah, rahmat Allah, ampunan Allah jauh melampaui di atas dosa-dosa kita. So, jangan berputus asa dari rahmat Allah, Bu. Ibu-ibu itu kan pangampun jenengan dikala kagungan putra alit kan ra nate to duka kali putrane. Arep jengkel iki kaya ngopo jengkel lah ya ndang mari to apa ning ibu-ibu ngantek nesu duka dendam karo anak enggak to. Halo. Jenenge ibu nglairke niku lara lho. Kok meneng wae to. Nglairke niku sakit. Kok sakit emang udah iya belum pernah sih, tapi iso bayangke bayi 3 kilo 4 kilo lolos duh loro to loro mboten tapi loro kaya ngopo ngapunten napa jenengan nate dendam karo anak oh gara-gara kowe ndek ngantek putrane 2, 3, 4 mbok kula ngantek 7 Pak. Jenengan 8. Oke Pak Bu ya, sekali lagi apa? Jaga rawat kondisi hati jiwa kita terus. Nah Bapak Ibu Saudara, kita mesti ingat dosa kita itu tidak saja kepada Allah. Insya Allah Bapak Ibu, dosa kita kepada Allah. Sauker fokus serius tenanan gone bertobat. Posone tenan ya Allah, udah insya Allah diampuni oleh Allah. Tapi kita punya dosa kepada sesama kita. Lah dosa kepada manusia Allah belum akan ampuni sebelum yang bersangkutan, sebelum yang kita sakiti, sebelum yang kita dolimi itu ngampuni, artinya memberi maaf sama kita. Mila Pak Saudara terus jalin hubungan vertikal, kenceng ibadahnya, tapi juga jaga rawat persaudaraan, hubungan yang baik di antara kita. Nyun sewu,
Wong ki nek guru salat ibadah sapa masjid tahajud wirid maca Quran tilawah poso sunah. Tapi nek rondo ora teko, jagong ra mangkat, layat ra mangkat, PBB ra bayar, arisan ra asok, umpama kok ada. Iki paribasan ngagem celana mboten ngagem sabuk. Paribasan sarungan ora sabukan. Ya mbok Pradah, grapyak, semerana, aweh, nulung, bantu, lumrah, wis, nulung, wis. Tapi nek orang ibadah, nek orang sapa masjid, ya kuwi lho paribasan gur sabukan tok ora sarungan. Setutan tok ora pokoke. Maka Bapak yang saya hormati, ini halal bihalal itu kan nggak ada loh dalam Al-Quran, di hadis-hadis Rasulullah. Ya Gusmus Pak Yai Mustafa Bezi ngaku beliau 4 kamus besar nggak ada itu dicari halalun bihalal. Nek halal tak wonten, tapi lek dirangke halalun bihalalin gitu. Ki Mas Mayudin sing ahli bahasa Arab. Nggak ada itu. Gusmus itu 6 tahun di Mesir itu. Gusmus niku Pak cilike Pak Yakut. Pak cilike Pak Menteri Agama ini jenengan kuwi lho. Ya menteri kula barang. Nggih. Ngapunten 6 tahun di Timur Tengah di Mesir di Arab itu enggak pernah ada acara halal bihalal. Walaupun tembungi halal bihalal niku lak kuwi jane ngapunten nek ning kamus bahasa Indonesia kan mboten nggih spasi halal bihalal. Ya diterangkan di kamus itu perihal saling memaafkan setelah puasa Ramadan di kamus itu. Lah itu ya itu bahasa Arab. Ya nyun sewu paribasan mobil kuwi bahan bakune ku Arab tapi assemblinge ning Indonesia Pak. Kuwi kan lahir dari kultur bangsa Indonesia. Mila wong Arab piyambak mboten paham, mboten mudeng Pak. Kenapa? Sekali lagi halal bihalal itu kan lahir dari kultur bangsa Indonesia. Lah kok Malaysia eneng, Filipina eneng, Singapura, Brunei kok ya eneng niku tiru-tiru awake dhewe. Sejarah yang paling populer ngapunten itu dulu kan dimulai dari Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara yang pertama yang sering disebut Pangeran Sambernyawa. Itu kan ngawontenaken sungkeman ketika Idul Fitri untuk menghemat waktu tenaga biaya para punggawa, para prajurit, masyarakat dikumpulkan di balik keraton untuk apa? Sungkem kepada raja dan permaisuri. Sejak itulah Bapak Ibu jet ungsum teng masyarakat ya. Jet ungsum pendak bodo bar bodo do ngenekke sungkeman, utamanya dari yang muda ke yang lebih sepuh. Bapak Ibu Saudara, tapi waktu semanten menawa dereng mawi istilah halal bihalal. Nah, tahun 1948 Pak Kiai Wahab Hasbullah itu, ulama dari Nazin itu dipanggil Pak Presiden Bung Karno. Pak Yai gimana ini kita dikasih masukan. Ini kok situasi politik kok nggak sehat gimana ya, pada nggak mau rukun, nggak mau bersatu. Gini aja Pak Presiden. Bapak Ibu, itu kan Pak Yai ditimbai teng istana itu kan pertengahan Ramadan tahun 48. Gini aja Pak Presiden, nanti gimana setelah Idul Fitri kita adakan Idul Fitri. Apa kata Bung Karno? Loh, silaturahmi itu kan biasa. Aku ingin istilah yang baru, aku ingin yang baru. Kalau silaturahim itu kan wis suwe itu udah lama. Ngeten Pak Presiden, gampang. Para elit politik nggak pada bersatu. Kenapa? Karena saling menyalahkan. Saling menyalahkan itu kan dosa. Dosa itu kan haram.
Maka Pak Presiden terus putih mangke selepas Idul Fitri mereka para tokoh politik harus duduk dalam satu meja agar tidak punya dosa, ya, agar dosanya jadi hak. Artinya apa? Dimaafkan. Maka nanti ada acara saling maafkan, saling menghalalkan. Dosanya itu loh yang dihalalkan. Maka kemudian digelar itu silaturahim dengan tema, dengan judul apa? Halal bihalal. Sejak itulah Pak Bu Saudara, kemudian berbagai instansi itu juga masyarakat bawah selalu mengadakan halal bihalal. Itu sejarah ngaten aku urung metu ada. Nah, Bapak Soebi ingkang kula hormati. Sinaosa ya, halal bihalal itu secara eksplisit itu tidak ada di Al-Quran, di hadis-hadis Rasulullah. Di berbagai literatur agama, kitab-kitab juga enggak ada. Tapi kita ngerti esensi, makna, jiwa. Mam nggih Pak Bu niki kula sami nggih. Nyun sewu le. Ya ora dikonket mau ya. Oke, Bapak Ibu. Jiwa, makna, esensi dari hak bihalal semua kan ngerti, Pak. Apa sih? Kados Pak Quraisy Shihab, juga Pak Abdul Somad. Mula samangke nek wontenipun YouTube Pak, luar biasa. Wontenipun Google itu akses ilmu yang luar biasa. Karek piyaine HP, karek wonge, karek sing duwe HP, dienggo alat dakwah ya iso, dienggo alat taat ya iso, dienggo alat bejijat ya iso. Maka kita hati-hati. Maka seorang ulama dari Arab itu, di antara ceramahnya kita pernah dengar itu, di antara musibah terbesar itu apa? HP. Pangapunten Pak, awake dhewe rata-rata nggih nek nganggur lungguh ki meni tangane grempet ning kantongan kok. Ora kono, ora kene, ora cilik, ora gede, ora lanang, ora wadon, ora nom, ora tuwa, ora duda, ora rondo. HP diseleke dicandak meneh, ditutup dibuka meneh, dilebokke kantongan dirogoh meneh. Nek ngaku ora ngaku ya ora apa-apa. Lah ngono kuwi nek urusan penting toh. Ora apa-apa lah wong pitik wis dipoto, Pak. Jaran dicencang dipoto. Ngapunten nggih arep nyoto dipoto. Ngapunten piye sakniki gumun mikir piye lho, Pak. Mbok nek ora penting mbok rasa dipoto lho, Pak. Nyoto dipoto. Lah ngono jet gawe status nggih, wonten Facebook, wonten WA niki jal. Ngapunten. Termasuk nyun sewu lho Pak, ini kadang nek ora dielingke piye. Eneng wong gawe status udan meneh. Kuwi memang sing dilokke sapa jan? Apalagi nek kelingan Mbak Rara. Mbak Rara kelingan Bu. Mas Mayudin ngerti Mbak Rara. Mbak Rara iki lho pawang hujan. Ning ngene sirkuit Mandalika kae lho nggawa mangkok karo komat kamit ngono kae. Udane kan saya terus to kae syukur batin gua. Kayak umpama terang ngono aku kita khawatirkan jek wong sing ra cetha kan melu-melu percaya ngono ta. Kalau ben wonten Stadion 45 ada pernah itu kompetisi sepak bola itu. Kuwi pawange hujan kuwi nang tengah sino kan ngethungke keris ngono kuwi. Ning saya bledek petir biar aku ya batin ben kapok. Lagi bahayane nek wong agamane ora kuat imane tak ya dadi percaya to. Bapak Ibu kita mesti ingat loh ya. Ngapunten kita itu nyun sewu saestu Pak. Syirik itu kan dosa tak terampuni. Awake dhewe ora etuk percaya ngono kuwi. Lho nek matuk ya ngono lho, Bu. Kita itu ya Allah dosa tak terampuni. Makanya Bapak biasa mati, hujan tidak berarti kok hujan tidak berarti mendung tidak berarti hujan, tidak mendung tidak berarti tidak hujan. Lah piye Pak ya sak kersane sing kagungan udan. Kalau sampai syirik, Masya Allah Pak Bu Saudara, syirik itu apa? Bahasa gampangnya apa? Menduakan Allah.
Lah nek awake dhewe yakin ke Allah tapi juga yakin kepada selain Allah, wija itu kan sudah masuk syirik. Bahwa kita ke dokter, bahwa kita kerja keras, tapi yang bikin sembuh Allah, yang kasih rezeki Allah. Bu jenengan diparingi dit Pak to ndak tanggal 6. Bu. Ngono ki Pak minggi dalan to. Pak minggi liwat to, tapi esensi yang kasih rezeki siapa? Allah loh. Coba apa ngapunten Pak Bu. Jadi ini syirik, maka Allah enggak mau diduakan. Dalam konteks berumah tangga, Bu tak bocori, Pak iki ora gelem nek diduakan. Bapak ki lak batin ngene wis ben bojoku kuwi ya umbah-umbah ora, isa-isa ya ora. Gawe sarapan ya ora, gawe wedang ya ora, wis ra apa-apa wis mau ya sakmono pawehe kok. Sing penting apa? Siji, bojoku aja ngantek mblenjani janji, aja ngantek menduakan diriku. Eneng lho Pak Walian sing kakung dadi senior ya eneng. Senior ki apa? Seneng istri orang. Wah, ngono ki si istri kan keloro-loro. Demikian juga suami kalau punya istri nyun sewu, Pak. Jenengan nonton Elsa iku bojone Nino. Jebule lho. Kalau matur ngaten jenengan nyaut ngono ki ternyata ikatan cinta. Nyun sewu. Dadi nek kaya Elsa kae coba piye nek dibojo kaya Elsa ngono kae. Ya gelem karo Nino, ne ya gelem karo Nun sewu Pak Bu Saudara. Para lelaki sudah diwakili Mas Didik Kempot. Wis sak mestine ati iki nelongso. Wong sing tak tresnani mblenjani janji. Apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning Allah. Ning murah wani banter-banter. Dah Bapak Ibu kembali ke depan tadi ya. Kita punya dosa Bapak Ibu Saudara. Banyak orang mengira dosa besar itu zina, dosa besar itu syirik, dosa besar itu mencuri, minum minuman keras, dosa besar itu korupsi. Banyak orang nggak berpikir bahwa mendolim menyakiti orang itu juga dosa besar. Loh, maaf ada dari Imam Hasan Al Basri. Kedoliman itu ada 3. Ada kedoliman yang tidak dimaafkan, nggih syirik wau. Nek ngantek situ ora tobat wis. Yang kedua ada syirik yang tidak dibiarkan. Maaf. Ada kedoliman yang tidak dibiarkan. Jadi ada kedoliman yang tidak dimaafkan, syirik. Ada kedoliman yang tidak dibiarkan. Nek eneng wong kok didolimi, Allah nggak akan diem. Allah akan bela orang-orang yang lemah itu. Lho nek jenengan sampeyan dadi bupati aja sak karepe dhewe mindah guru arep pensiun dipindah dhewe. Ngapunten pera nyoblos wae. Punten lho Pak, ngono ki ora dolim ngono lho Pak. Kanca kula guru Bekunang kok dipindah tekan Tawang Sari Poncot Sukoharjo ki lho. Gara-gara aspirasine ora rono ki lho Pak. Lho kan dhek ora paham Pak, wong ki lak bawane lah. Bawah ana kae lho sing nentokke sapa. Mula termasuk sing usul ya keman pindah ngono ya ora dosa gedhe kuwi ya. Nah, yang ketiga ada kedzaliman yang dimaafkan. Kedzaliman apa itu? Mendolimi diri sendiri, asal kita segera bertobat. Mila Bapak Ibu Saudara kembali halal bihalal. Tadi latar belakangnya udah, sekarang makna jiwanya apa, tujuannya apa? Satu, hal bihal itu untuk saling memaafkan. Bapak Ibu Saudara, Masya Allah, wonten hadis menika Kanjeng Nabi menjajaki angen-angene para sahabat, saudara-saudara, tahukah kalian siapa orang yang bangkrut itu?
Ya, atadruna manil muflis. Kamu ngerti enggak orang yang bangkrut? Al muflisu min ummati. Nek sahabatnya, para sahabat menjawab, al muflisu fina ya Rasulullah malla dirhamu wal dinara wala mata. Tiang sing bangkrut niku nggih sing mboten duwe duit, mboten duwe bondo, kata para sahabat. Bukan, kata Nabi. Al muflisu min ummati mayati yaumal qiyamati bi sholatin wa siyamin wa zakatin. Orang-orang yang bangkrut di antara umatku itu yang nanti di hari kiamat membawa pahala sholat, puasa, zakat, dan yang lain-lain. Sehingga ganjaran ragu trek-trekan lho Pak, trontonan lho, trawas pokoknya. Biyo hadiah kok kaya ngono akeh lho. Paribasan udah mau ke surga, sebentar ini orang mau diajak kemana ke surga? Ntar dulu. Niki dhisik wong ahli salat, tapi kalau beno dinyek kalih dhek niku. Lah piye saiki? Lah kula mboten trima. Lah terus lah kula ya njaluk kompensasi gayane wae. Tadi artinya akhirnya apa? Pahala salat ditetel, diparingke, diberikan pada orang yang dulu dinyek, yang dulu didolimi. Angen-angene pun rampung. Wae dikit ada bentar dulu. Ini dulu emang ahli puasa, tapi aku dulu difitnah, aku dulu dituduh tanpa bukti. Akhirnya apa? Pahala puasa diambil, diberikan pada orang yang dulu difitnah. Angan-angannya wes rampung, entah dulu. Ya toh? Aku dulu, ini orang memang ahli zakat, ahli sedekah, ya Allah. Tapi ya Allah, aku dulu sering disakiti. Seterusnya Bapak Ibu, intinya apa? Kata Nabi di hadis yang lain, mangkanat lahu ya matlamatul li akhihi ya fi irdihi au ala syai'in. Siapapun yang mendolimi saudaranya, baik dari menjatuhkan kehormatannya dan apapun lah syai'un, ya apapun, maka fal yatahalhu minhul yaum, maka segeralah minta dihalalkan pada hari itu juga. Artinya apa? Segera meminta maaf. Tuh di sini. Ya qabla alla yakuna dirhamun wala dinarun. Sebelum ya toh, datangnya satu hari di mana dinar dirham tidak laku. Ya, segera minta maaf sampai nanti ada satu hari di mana uang enggak laku lagi. Bapak Ibu, duit ra payu sok kapan? Sakniki jek payu nggih. Jek payu. Nggih. Dit atusan abang jek payu. Nggih, dit 20.000 niku nek teng Tawangmangu boleh tuk supermitok ya. Mbuh mau kaya aku ya. Nyun saiki gur ngandhake ra apa-apa ya ora usah ngapunten. Dadi supermi ngono 20.000 piye jam kok nek ning ya iki gur ngandhake lho ya. Pun. Wangsul. Kita sing tuku wong bagus ganteng ngono ki lho. Kita wong wis ndak apa-apa wis. Wong kene mendina. Oke, kembali Pak Bu Saudara lah di sini. Hari di mana harta, hari di mana uang enggak laku kapan wis? Gampangane pun sedo. Nek awake dhewe pun kapundhut suwadata Allah lah. Awake dhewe wong sing do mati ki yo nek wis do mati kae do ditarik, Bro, tenangno pikirmu, tenangno kowe tak kirimi di 2 miliar ya. Sing dosa itu enggak gelem iki Pak. Bu, Pak, ini irama hidup. Orang yang hidup pasti mati. Ora kudu sing sepuh, sing nom sik ya iso. Mula nek kula ngomong bab mati iki sing nom aja ngingok mbae sik lho, Pak. Pedene ora kudu sing sepuh, sing nom sik ya iso, ora kudu sing gerah, sing sehat sik ya iso. Halo? Kula riyen nate matul Ibu nek pengajian pengandap. Ora urut abjad. Urut abjad ki ya jam piro? Urut abjad ki ya karek ngurut ke Senin A, Amin Rais, Akbar Tanjung, Agus, Andri, Astuti. Selosoi Bambang. Nggih kaya Yoto yang iye keri. Kok sing keri dhewe Zainuddin, cah ceporan kae Pak. Kanca mulang Zainuddin ning matine keri dhewe. Hati-hati ra ono sing ngubur. Wis entek. Pun Pak Bu, satu intinya apa? Saling maaf memaafkan. Bapak Ibu, kita insya Allah nggih
Semoga kita digolongkan orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang makin kenceng, makin kuat agamanya, enggak usah diminta. Wal afina 'anin nas, memaafkan orang itu sudah jadi tabiat. Jadi karakter kita, enggak usah diminta. Enggak usah datang andekan ora teko ranjuk ngambur. Ora apa-apa nek wong agama udah kita maafkan. Ngaten to nggih Bapak Ibu. Udah kita maafkan ora usah dadak sak RT kae sing ngurene enggak usah begitu. Udah kita mari Masya Allah kita bersyukur. Ini Idul Fitri ini kan banyak kebaikan-kebaikan. Nganti ATM minta maaf. Maaf, saldo Anda tidak cukup. Operator ya maaf, pulsa Anda tidak cukup loh. Awake dhewe iki lho Pak, wingi kula hari Sabtu jumpa pertama dengan Bapak Ibu guru Albialan. Rebutan salah, anggere kepethuk ki rebutan salah. Aku sing salah, mesti ngono kuwi ya, Rak. Kabeh ngono kuwi lho. Mok sayange go nek bodho tok ki lho ngono kuwi. Ndet sampean dilongkas ro minggu ngkas lak wis rebutan bener ngono ki lho Pak. Mila Pak Bu Saudara, ini loh saling maaf memaafkan. Itulah diantara esensi hikmah halal ki lho Pak Bu Saudara. Nah mila Ibu Bapak monggo dipun bika surat Asy-Syura ayat 40. Wa jazaa'u sayyatin sayyatun misluha. Faman afa wa aslaha fa ajru 'ala Allah. Balasan satu kejahatan itu kejahatan serupa. Mas Yotowo pun ngendika lho, sing penting ora tekan jam 10 lho ya. Boten wis, pokoke sak kesele iki. Balasan satu kejahatan itu kejahatan serupa. Intinya apa? Dijiwit balen jiwit nek jane entuk. Sing penting bobot jiwitane padha. Ya mung sing nimbang piye ben rasane padha piye, Pak. Donek-onekke dibunyi-bunyikan bales entuk asal podo ayam-ayam banyak-banyak mintok-mintok. Nah kadang dilekke pitik terus maaf lho nggih. Maaf lho nyuwun sewu lho. Maaf banget. Dilekke banyak apa mendo. Ora mungkin wong arep ngomong mendo mesti ora mungkin. Mesti ya. Jane bales entuk le penting podo. Neng belakangnya faman afa wa aslaha. Insyaallah. Tapi kalau kamu memaafkan, kamu terus berbuat baik, fa ajru 'ala Allah, pahalanya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ngaten Bapak Ibu ya, mari dadi wong sing seneng apa? Aweh pangapura. Pak Bu, niki enten sekawan karakter, ada 4 perangai. Yang siapa yang melakukan 4 ini akan diangkat derajat, dimuliakan oleh Allah. Siapa? Tahlumu ala manjahul alaika, lembut, empuk, penuk, sejuk. Dia enggak mudah marah, ora gampang duka, ora gampang nesu. Kapan? Nek digelakke kalau didolimi orang. Kanjeng Nabi menika pendak ajeng tidak masjid, ya Allah, ke masjid diludahi, nyun sewu. Nek saiki nang masjid didonino piye, Pak? Umpama wong ora didoni ra ning masjid. Punten Bapak Ibu, anak muda sing bendera ngidoni, sakniki kok orang ngidoni. Kanjeng Nabi goleki, satu waktu ora ono sing ngidoni. Iki sing ngidoni ndi to? Apa kentekan hidup apa piye wis. Mboten kok Kanjeng Nabi, beliau dia itu masuk angin. Masya Allah, sing bendino ngidoni sakniki wonge lara ditiliki. Bapak Ibu layu maca to niku lak mireng bolak-balik to niku. Halo. Kados ngaten Pak Bu. Teng Thaif arep ngajak becik arep dakwah malah dibandemi watu. Ada di antara batu yang ngenai pelipis, akhirnya apa? Berdarah. Kanjeng Nabi berlindung di balik bukit sambil berdoa. Apa doanya? Ya Allah Bapak Ibu Saudara, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, tunjuki mereka, kasih hidayah mereka, mereka belum tahu. Sampai malaikat Jibril turun. Ayo Rasulullah, tunjukkan bukit mana yang paling besar. Yo, sehingga tak bedol, tak timpakan sama orang-orang yang
mendolimi yang menyakiti kamu. Lah umpama awake dhewe Pak sing ditari. Awake dhewe sing ditari, awake dhewe kan berarti bandemi wong ene malaikat mudun, Jen Mayudin, ayo endi tak. Jawab piye? Oh, ayo enteki wae umpamane ngono. Sikat wis beben. Wah. Yang kedua, wa ta'fu amman dolamaka, mudah memberikan maaf kepada orang yang mendolimi kita. Pokoknya nek ngapunten enten tindak lampah piyai sana sing ora nuju prono ki lho Pak. Udah kajae ora gampang duka. Yang kedua apa? Maafkan. Enten piye kakung kundur ngasto jam setengah gangsal jam sekawan sonten badhe dahar. Yo Bu yo gek maem, buke piye Pak urung siap ki Pak urung dadi coba ora gek yo ngopo ngantek sedina kok lho. Bu, nek Pak Ekondur kan jenengan pun apal ki jam-jam yamene Pak Ekondur. Kok mbok gek ndang ngopo ngono lho. Siram, dandan, masak, resik-resik. Dadi aja ngantek Pak Ekondur nyawang jogane reget isai santing pedhethek kumbanting klembrek nyang buke yo nek. Dadi dandan ki ora jaman dhisik, jaman anyar kae tok. Sakniki nggih dandan. Halo? Dadi arep Pak ora ana dalem yo dandan. Lho Pak larane omah kok dandan. Yo Pak ora ning omah kok Allah kan Maha melihat, tetep resikan ngono lho, Bu. Halo? Kayak bapake kledang-kledang, ngapet nesu ya ana ben ora ngono. Buka meja makan, dibuka sambal garing kerupuk loro tok. Kulkase kebak, banyu putih tok. Tapi ini kisah nyata loh Pak, tenan niki. Niki ceritanya Mas Adi Hidayat ngon YouTube maksudnya. Terjadi di Banten. Piye kakung kondur, arep dari kok urung siap. Wis Bu, tulung nekno gawekno supermi. Dibikinkan supermi. Kula sing kleru, salah. Didamelke supermi ya. Qadarullah sak sendok garam untuk sayur lah kok dilebokno nonggone supermi Pak. Monggo Pak pun dahar. Didahar Pak maknyos asine ra jamak. Ning dasar bapake ya wong apik tenan, ora duka. Pripun Dek sini. Rene ya. Ada apa Pak? Wis. Kita kan lama gak makan bareng. Dek, iki mucah cara ning ya Dik ya. Ayo awake digentenan ya. Awake digentenan sampean sik tak dulang sik ya lho. Begitu istri disuapin suami muanyas wasine mboten jamak. Lho, istri langsung deprok nangis nglenggono ning ngarepe pake. Juk ngapura. Coba catatannya. Satu apa? Suami kasinen ora duka, istri le gaweke supermi kasinen yo nglenggono. Akhirnya apa? Berdua ke dapur bersama, masak bersama, makan bersama. Ngoten nggih Pak Bu, awake dhewe iki nek le omah saya sepuh, saya suwe ora usah dusungke nesu, ora usah dusungke gelo nggih Bu Pak. Halo. Bu ngalah. Pak ngalah nggih. Mas Mayudin ngalah wis kok. Mila kula pareng matur nggih Bapak Ibu, wong omah-omah suwi awet putu ki rung jaminan lho tentrem lho. Bisa juga sing kakung ki ngalah. Mergane apa nek nyun sewu engko nek titik digawe masang kok ya rame ra patut to ora. Halo. Tiap hari ada aja potensi-potensi sing marai ora berkenan ki ada saja. Tapi nek wong omah-omahe nek berumah tangga krono Allah krono ibadah, justru kekurangan pasangannya itu untuk sebagai bahan, untuk sebagai lahan ibadah gitu loh. Oke, saya lanjut. Yang 4 tadi tahlumu wa ta'fu. Yang ketiga wa tu'ti man haramaka, aweh bantu nulung. Ya, kalebet bantu nulung karo wong sing ra tau nulung. Aweh karo aweh biasa, nulung karo wong nulung biasa. Ya, nyumbang karo wong nyumbang ya biasa.
Tapi nek lomo karo wong medhit, aweh karo wong ora nate aweh niku ora gampang niku. Kuwi sekolah ngendi ora ening sekolah ngajari ngono kuwi, Pak. Sing akeh iki nek arep wong medhit ya kene ya bales medhit. Bu, sampean kok ora jagong rono? Kah. Lah ngopo men? Lah ngopo? Lah dhisik dhek ora teko kok. Awake dhewe kae lho Pak ndek gawe ra teko. Awake dhewe ning ya kuwi piyene ya ning pojokan kuwi. Ndek gawe ping pindho aku ya teko terus. Ngantek apa lah kok ndek gawe pisan rong dina lagi ketok kek ngono 20.000 tok Pak. Tapi nek teng Tawangmangun niku mboten usum ngoten nggih. Nek teng ngandhap mriku Pak pun nyun sewu kita menolong membantu awek. Oke, yang keempat apa? Dari yang empat tadi itu watasilu man qata'aka, sambung silaturahim siapapun yang mutus silaturahim kepada kita. Bapak Ibu, gesang non donya iki pepak yo piyai. Piyai iki pepak. Eneng sing gampang tersinggung, gampang nesu, eneng sing sabar. Eneng meneh model piyai, guneman ra tau, petuk ora tau, srawu ora tau. Nek gur meneng wae petuk nek ndi iki peneng wae ngono ya eneng. Ya, mbok yo luruwan, mesem guyu. Mulane enten tiyang ngatoni dicedhaki, dislondo, diluri, gak gelem ki Pak dipindho. Ora gelem Pak ditelu, ora gelem. Ayo udah emang gue pikirin. Maksud kula nek enten piyai dijak becik ora ayo wis ora apa-apa wong kono lak ya wong ngunduh bakale, wong nandur bakale ngunduh. Oke, saya ulang. Satu, esensial piala saling memaafkan. Dene awake dhewe ngantek lali menyakiti, mendolimi siapapun, segera minta dihalalkan. Nek ora, sok ning akhirat jadi masalah. Kebaikan orang yang mendolimi akan diambil sepadan dengan kedolimannya, diberikan kepada orang yang dulu didolimi. Yang kedua, esensi halbiah itu apa? Untuk menggugurkan dosa. Ma yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira, ya, qabla yatafarraqa. Jadi tidak ada tidak dua orang yang saling bertemu kemudian berjabat tangan, piyai petuk salaman, kecuali Allah akan menghapuskan dosa mereka. Catatan Ibu Pak, kakung-kakung, putri-putri. Maksud kula ya sing salaman ki lho, kakung yo karo kakung, putri yo karo putri, ra entuk kakung putri salaman. Halo. Syariate nggih ngoten menika. Nek arep salaman yo sok ben nek wis umur 85 ora apa-apa. Ya nek umur 85 ngono ki kan wis setrume paribasan lho kuwi lak ya wis. Jadi intinya ini syariat kita harus taat. Oke Bapak Ibu, menggugurkan dosa. Nah yang ketiga, halbiah itu apa? Untuk merekatkan ukhuwah, ya, merekatkan tali persaudaraan, jaga kerukunan, kekompakan, kebersamaan. Ibu, bapak, saudara, masya Allah, Pak Jenderal Sudirman itu jenderal, ini ustad. Bidang nggih jenderal dhisik kali jenderal sakniki niku dhisik do berjuang piye amrih merdeka pokoke mengusir penjajahane sakniki berjuange ngapunten lagi kur ngandhake lho ya. Arep ngopo-ngopo sesuk aku dadi bupati ning endi, dadi wali kota ning endi ngono kuwi kok. Melu-melu dadi tim sukses sapa padune jebule ya ning karepe kok dhisik saiki yo. Ini awal umat Islam monggolah ya, apapun itu termasuk kita di bilik suara. Allah melihat. Jadi milih pemimpin, milih wakil ya wakil, pemimpin sing ya bener-bener Pak, ngapunten nggih, insyaallah amanah ya, ibadahnya bagus, akhlaknya bagus. Ora kok lek sesuk milih sapa? Ya di sing aweh. Kabeh aweh. Ya di sing akeh. Niku dhisik Pak sakniki masuk ulang ngapunten. Itu ya nanti di padang mahsyar, dicek nanti surat Ibrahim ayat 21. Di padang mahsyar para tokoh yang sekarang kita bela, orang-orang gede yang sekarang kita suplai suara itu, sebenarnya padang mahsyar itu. Orang-orang akan menemui, wahai Tuhan, aku dulu dukung sampean.
Niki serius, niki ora kampanye. Ini bener-bener Allah yang mengingatkan kita. Itu kadang-kadang mboten salah milih pemimpin, Pak. Langsung jadi nanti di padang mahsyar orang-orang kecil, orang-orang lemah pada datang kepada orang-orang gede. Wahai Tuhan, wahai anggota dewan, besok dulu aku milih sampeyan, sekarang tolong engkau selamatkan kami loh. Dek do cuncul ki ya ora. Mengki dipun bika surat Ibrahim ayat 21, Pak. Pun wangsul, maka di sini agar tercipta kerukunan, kekompakan, kebersamaan. Seorang jenderal kayak Pak Jenderal Sudirman itu, beliau pidato, tidak ada kemenangan tanpa kekuatan, tidak ada kekuatan tanpa persatuan, tidak ada persatuan tanpa silaturahmi. Bapak Ibu Saudara, Cristiano Ronaldo punjul seberapa itu? Cristiano Ronaldo niku pinter bal-balan. Kapan nek diwangikan jane. Nek Ronaldo dhewe mung suwe 11 remek, Pak. Niku lak mengajeng kula matur gampang-gampangan. Perlune apa? Rukun, kompak, bersatu. Kalau kita rukun, apapun bisa kita lakukan. Kalau kita enggak rukun, apa yang bisa kita lakukan? Maka hasil orang-orang pinter itu ya, berdiri sama tegak, duduk sama rendah, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Ayo rukun. Dalam kita berumah tangga, dalam kita bertetangga, Masya Allah, kalau suami istri enggak rukun kan kiamat, Pak. Kalau dengan tetangga enggak rukun, coba itu kita itu kan kepada tetangga. Harap di dulu neng Surabaya, nek pengen kerokan apa tekan Surabaya. Apa-apa ya tetangga itu. Maka hormati tetangga itu. Mila Pak Bu Saudara, pangapunten RT rukun, tetangga RW rukun, aja diwalik dadi TR tangga ruwet. Sesuk nek mantu Bapak Ibu Saudara mboten sah ngawontenaken apa kayak Kumbakarna pun atur-atur ulem-ulem dhewe, masak dhewe, blonjo dhewe, rias manten ya dhewe, nyewa kacang bola pecah dhewe, nyewa sound system dhewe, dipasang dhewe, ora apa-apa engko ben semplok sedhewe. Intine kula ajeng matur monggo Pak Bu Saudara ya, mari kita bersihkan hati kita. Dengan apa? Memaafkan saudara kita. Ya, insya Allah dengan kita saling memaafkan, kita berjabat tangan, kita akan digugurkan dosa-dosa. Kalau udah gitu, kita akan mudah ya dalam kita berinteraksi, kalau kita berkomunikasi, bersosialisasi. Kalau hati kita bersih, kita akan makin erat itu semangat kerukunan, kekompakan, kebersamaan kita. Ngaten nggih Bapak Ibu, lah inilah intinya bahwa kita hidup ini sekali, sebentar belum tentu panjang umur, tetap jalin komunikasi vertikal, ibadah yang kenceng, intensif kepada Allah. Berikut jangan lupa, kita di sini kita nggak bisa hidup tanpa orang lain. Kita nggak bisa hidup sendiri tanpa bantuan orang lain. Pinter, sugih, kaya, kuoso, tapi nek sendiri nggak bisa. Kita butuh bantuan orang lain. Mbok pilih ngaten, mugi-mugi awake dhewe dipanjangkan umur, disehatkan badan, ya oleh Allah, ditemukan lagi dengan bulan Ramadan tahun depan, ya dimudahkan semua urusan, rumah tangga makin barokah, anak-anak soleh-solehah, oleh Allah kita diberi kekuatan berhenti dari dosa, dimudahkan menghindari maksiat, diberi kemudahan untuk istiqamah. Semoga kita oleh Allah diberikan hadiah paripurna, yakni husnul khatimah. Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.